Ia Radio Samoa i Apia o lo o galue mai lena vaega o le tatou galuega le tele o nai vaega taua o lo o tupu le atunuu o lo o faapena ona outou silafia i lea aso ma lea aso. Ia o faagasolo talo polokalame i vaiaso taitasi. Tautua le Radio Samoa 15 93 Amo i lenei foi taimi o le taeao. Faatalofa atu lau Afioga Galumalemana, malo le soifua manuia lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu Tavai i lau susuga faapea le tausala. Faatalofa foi i le tatou atunuu, malo le soifua. Malo le soifua manuia. Sole, pe kau malulu mai eli taeao i ngā alii, a. Ia, ua e sautonu lava lea ua fai si maakiaki o le malulu agapō. Ia. Ia, ua tuai ai foi le feala vaeane le faafofoga mai a le tatou atunuu. Ia, malulu ia onapō. Ia, o lea foi ua vaavaai atu i aga a le masina ua lata ina atoa. A, masalo pe atoa i se aso o lenei vaiaso faasolo i le faaiuga o le vaiaso. O lona uiga la, e fetaui tonu lava le po fitu ma le aso ma le faaiuga o le vaiaso lea o lumanai nei e fuafua i ai le paloa. Wow, wow. Lelei, e mafai ona e faalautele mai ia vaega o le CT scan lea na saunoa i ai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina mo le motu tele i Salafai faamolemole a Galumalemana. A tavai o se o se masini faata e ese le taua le masini lea. Ia, A o ia. o le o le CT scan lea e silafia foi pei o i ina i Niu Sila. Tele ai ina manaomia tele mo togafitiga o gasegase a. Aemaise lava gasegase foi nei e, e pue ai le ata o totonu o le totoga ma tulaga faapena, aemaise o tatou ponaivi vaeane faafofoga le atunuu po o a ni faaletonu o i ai. A. O le taimi la lenei, ua lea le i leva na uma na faapipii ia le masini faata fou. Ua ua fai lava si umi o faaletonu le masini lea ma ave ai tatou gasegase i Tutuila. Ia pe avatu foi i Niu Sila e faaaoga ai le masini lea. A o lea la ua ua maea ona faapipii, o lea la e le o toe mamao e pei ona faailoa i le Minisita i le vaiaso na tea nei, ona tauaao atu lea o le masini mai le faalapotopotoga lea o le taui o faalavelave faafuasei, i latou na faatupea ia le masini. Ae o le fuafuaga lea ua faailoa e le Minisita, o se fuafuaga taua tele. Aua a faapea e i ai la ma se masini faapea mo, mo le falemai i Tuasivi, a, lona uiga e le toe tau malaga mamao mai i, i Upolu ia gasegase foi i le tatou motu i Savaii. O le a agai sao lava i ai i Tuasivi ma faaaoga ai le masini lea. Atonu la a i ai ma le masini lena, ia ona faapea lea o la ua i ai uma lava ia le gata i le masini faata lea, ia a la foi ua i ai ma masini foi nei o le gasegase o le fatugao lea e faamama ai le toto. A, lona uiga la, la la maua uma ai Savaii pe a faapea e taunuu na fuafuaga. O, o le a le umi, o le a, o afea le o lo o faamoemoe le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina e tatau ona maua ai lea masini mo Savaii? O lau matau atu i le finagalo o le Minisita, o le fuafuaga foi lenei o lea ua silasila i ai. A, o lea ua silasila i le taimi lenei i le, i le, i le tulaga lea, ae le o mautu mai ia se taimi ma se aso foi e faamoemoe faatino ai. Ae ou te iloa foi, ia aua o fuafuaga ia afai o i ai se masini, aua o masini e taugata, e le taugofie. Ae afai o i ai se fuafuaga faapea, ia o lona uiga e tatau ona ave i totonu o le Tala o le Tupe, a, Tala o le Tupe o le isi fuafuaga fou. Ia ona aumai ai lea, aua e avatu foi, ia ona saili lea po o fea e aumai ai se seleni foi lenei e faatupe ai. A, ia pe maua foi sina fesoasoani i fafo e e fesoasoani i le aumaiga o le masini, aua e faapena fuafuaga nei a le Malo. Ae ou te iloa, afai o lea ua saunoa ia le Minisita, ia o lona uiga o se fuafuaga o la ua silasila e faatino. O se vaega faamolemole a Galumalemana, o lea ua, ou te iloa ua maea nisi o fonotaga sa feagai ma le Afioga i le Palemia sa malaga i Amerika. O le a lau tau faafofoga i le tele o nisi o vaega taua na ia faapena ona saunoa ai, a o maua foi avanoa e faatasi atu ai i nisi o fonotaga na fai i New York? Ia, ou te iloa o le lea ua fuafua po o le vaiaso nei taunuu mai ai ia le Taitai o le Malo i le tuanai foi o le tolu, lata i le fa vaiaso o tuua le tatou atunuu ona o le tele o isi fonotaga faava-o-Malo lea na auai muamua a o le i auai atu i le fono foi lenei i tauaofiaga lona 77 a Malo Aufaatasi. Ia, ae taualuga i le feiloaiga foi ma le Taitai o le Malo o Amerika i le Pelesitene i le faaiuga o lena vaiaso ua mavae. Ae ou te iloa, o, o, o le fono lea i Malo Aufaatasi, i lau vaavaai atu foi i le saunoaga lea a le Tamaitai Palemia sa folasia ai i luma o, o lea foi faalapotopotoga tele a le lalolagi, O le taua ia o mataupu ia sa fofola atu i ai. Aemaise lava mataupu lenei o suiga tetele o le tau. Aua tasi lava lea o mataupu maaleale o lea e tele ina pesi i ai finagalo o taitai o Malo laiti nei o e pei o Samoa ma atunuu o le Pasefika, ona e maaleale tele aafiaga o motu laiti nei i suiga tetele o le tau lea ua tatou iloa, e le gata i tafega, o afā, o lologa ma tulaga faapena ua aafia ai tatou. E aemaise lava le mea lea o le siitia o le sami, a ua tafia atu ai ma gataifale foi nei o isi motu, aemaise lava motu laiti. Motu lava ia o pei o Kiribati, o Tuvalu, le atu Malesala. Tasi nā motu e fai atu aua o motu foi nei motu amu, e foi nei e mafolafola lelei. E le pei o tatou mo mea o motu mauga mu, e i ai nofoaga maualuluga. Ae pei o tasi lena o mataupu lea sa laualuga i le folasaga foi a le Tamaitai Palemia, o le tulaga ia suiga tetele o le tau. Oo mai loa i i i le feiloaiga ma le Pelesitene o Amerika, lea na faataoto mai e Amerika lana fuafuaga, lea e faapea e tee ai le uluga foi i le finagalo o le Taitai o le Malo ia Solomona. E le vave ona ia apoina ia le fuafuaga se i alu e faitau lelei ma malamalama i ai. Ia lea ua vaavaai atu ina ua aumai le pepa faalauiloa foi mai le Maota Paepae i Washington i le feiloaiga lea, o lea ua talia uma e taitai o Malo o le Pasefika ia le fuafuaga nei. Tele ia o vaega ia e tuu mai i totonu o le fuafuaga, fuafuaga o le tamaoaiga ma fuafuaga la ia o le sao o Amerika i le tulaga lea i suiga tetele o le tau. Aua a fua foi i ai Tavai ma le faafogafoga a le atunuu, o Amerika le isi Malo pito tele lona sao i le faaleagaina o le tatou vanimonimo, i mo mea o kasa foi ia mai fale gaosi oloa ia e puaina atu i ai ma afaina ai le afuafu o le lalolagi. So, ae silafia foi le taimi o le isi faigamalo lea sa i ai a le isi Peresetene o Amerika talu ai nei, na alu atu loa i totonu le Peresetene lena nofo ma toe faasolomuli mai i tua le saini foi lea a Amerika e lagolago i le feagaiga foi lenei na fai i Pale i Farani i fuafuaga tetele le lalolagi mo le faasaoina o le lalolagi mai suiga tetele o le tau. Lea la ua toe foi atu ia le isi faigamalo fou lea a Amerika, ia lea ua toe foi ia i totonu o le tulaga e faamautu le latou lagolago sa i ai. Atonu foi la ua talafeagai lelei lava foi ma le feiloaiga lea na fai i le faaiuga o le vaiaso, o lea ua tutu faatasi uma ma atunuu uma laiti o le Pasefika e lagolago le feagaiga lea na sainia i Pale i Farani i fuafuaga o taumafaiga foi nei ina ia faaitiitia ai kasa ona e puaina atu i fafo i le vanimonimo ma aafia ai le tatou lalolagi, ia ma mafua ai suiga tetele o le tau lea e mafua mai ona o mala faalenatura. Malie, malie. Manu lea ua e saunoa i le tulaga lea ua e taua tele foi lele o le mea na matou maua i le vaitaimi lea na matou i ina i le motu tele i Salafai. E i ai afioaga na o atu i tausaga ua mavae o magaia le matafaga foi lele tele ai tai. A na matou molimauina i le matou atuga lea na matou atu ai nei, sole, ua leai se matafaga sole ua matuai, ua tusa o le, o le a foi, o le sea wall foi lele lea na fai e tali ai le sami. Ia ua sosoo mai tusa ua tipi atoa uma le matafaga na i ai, tusa ua leai ni. Ua leai ni matafaga sa magaia ai ia le, na afioaga foi lele e tau mai ai. E, a oo lava ina malosi le sami ua faasoloaiga oo i uka i le mea o lo o i ai ia afioaga foi lele ma aiga, e le matou lea vaai i Savaii ia Galumalemana. Ia, sao lelei lava Tavai. O le tulaga lena ua i ai nisi vaega foi o le tatou atunuu pe a asiasi i ai i tulaga sa i ai matafaga i tausaga e tele ua tuanai. Oo mai lenei taimi, ia ua ese foi suiga la ua vaavaai atu i ai i tulaga la ua taoto mai ai ia na vaega. Ae pei lava o le pei e tatou vaai foi i suiga tetele o le tau mai le la tausaga ma le tausaga i tua atu. I mo mea foi nei o galu maualuluga, ua osofia ai ia tulaga i gataifale, ma ua oo lava le sami i uta, o lea ua siitia ai i luga le sami foi lenei ma faapena ona, o ni vaaiga foi fai mai nisi o nuu e sa le masani ai. A lea ua tatou molimauina suiga tetele ia o le tau i tulaga ia. Atonu foi o le isi vaega lena o lea e agai ai foi fuafuaga mai le Malo sa i ai ma le Malo o lo o faaauau nei lana galuega ua see atu e tauave o le tatou atunuu. I le tulaga lea i le taumafaiga o atinae foi lenei e toe puipui ai ia tulaga i taligalu ma gataifale o nuu. Aua ua tatou vaaia i nisi o vaega maualalalo o nuu ma afioaga, ia ua aia aia mai lava i le sami ua oo lava i uta. A. Ua, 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 ua tutū mai lava niu ua toe o aa, ua leai ni, ni tulaga sa i ai ia le puipuiga foi i le palapala ma le oneone. A. O le isi suiga tele lena o lea e i ai, atonu foi o pei o suiga, o le isi foi mea i le suiga o le tau, ia e i ai e le talitonu i ai i le mau lea i suiga tetele o le tau. Ae pei o tatou ia lea tatou te lagolago i sailiiliga ma suesuega foi a le au popoto, le au saienisi, i mafuaaga ua tulai mai ai suiga tetele o le tau nei. Ia, o lea foi la tatou te manao foi lenei e lagolago, aua e tasi lava le sini ma le faamoemoe, ia faatumau le tatou paneta, ia aua tupulaga o le lumanai, ia tatou o atu tatou i le nuu e galo ai mea, ia a la e fiafia ma olioli isi tupulaga e le i soifua mai i le tatou paneta. Malo, faafetai Galuemalemana mo lenei foi taeao ma le amataga o lenei vaiaso. Ou te iloa o le vaiaso pisi foi lenei mo le mo tapenaga o le Aso Sa o nai fanau i nai Samoa. Ioe, o le faaletonu foi o lenei tausaga i le tatou lotu tamaiti, pei ua na ona uma ai foi o le masina o Setema i le faaiuga o le vaiaso, ae muamua loa le Aso Sa o Oketopa. A, lea la pei ua pei ua tuli ua tuligofie ai tapenaga aua o le vaiaso lenei ia Aso Sa lona lua loa, ia, i Samoa lava ia. Pau tonu loa i ai le Aso Sa o tamaiti. Ou te iloa foi, atonu o se Aso Sa lotu tamaiti muamua lenei i le tuanai o le 2 tausaga ma le afa i tapenaga ua toe foi i tulaga masani. Aua i lotu tamaiti i tausaga ia e 2 ua tuanai, ia i ai nisi foi o nuu ma afioaga e le i faia ni lotu tamaiti. Pe sa fai foi ia na o tamaiti matutua na o i le lotu tamaiti ae taofi uma tamaiti laiti ona o aiaiga foi ia puipuiga o le faamai. A lea la ua toe foi i tulaga masani ua auai uma fanau foi i le latou aso faailogaina i tausaga taitasi. Ia, o le tulaga masani ai i tapenaga o lenei vaiaso e pei ona e saunoa mai, ia, ua ese foi tau o oloa i lenei taimi, ma le la tausaga. Ua matua maualuga lava tau o oloa i lenei taimi, aemaise ai tulaga i lavalava o le fanau, ia o latou teuga, ia ma le vaega taua e taualuga i ai, ia, o le meaai a tamaiti aua le Aso Sa, aua le Aso Sa. Ia, o nei aso aua na foi ua outou silafia outou malaga mai, ua lotu tamaiti lava Samoa i Aso Sa uma. E le pei o la aso a maua si suavai foi i palusami ma nai fuauli, ia, ma sina mea lelei foi lea e tasi lava le mea lelei e inai ai le toanai i le Aso Sa. Ia, o aso nei, ia, ua tele naunau ia taumafa lelei foi nei aano manufasi ma tulaga faapena o i'a ma figota. Ua tali ai le sua i Aso Sa uma. Ia ua Aso Sa lotu tamaiti lava Aso Sa taitasi. Malo, Galumalemana, faafetai tele mo lenei taeao, manuia faiva amata o lenei vaiaso. Ia, faapena foi lau Susuga Tavai ma le Tausala, manuia foi le amataga o lenei vaiaso fou ma lenei masina fou. Sai lava le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia ma o tootoga nai vaega taua mo tatou le amataga o lenei foi vaiaso. Tatou.